Mejuah-juah senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas paksa enda, seh ka me paksana kita ngungkuti perpulungen jabu-jabunta. Ibabai kami i bas paksa enda perpulungen jabu-jabu tanggal 19 seh 25 April 2020. Alu bage sibenaken me PJJ-nta i bas paksa enda. Pemena rende kita Kitab Ende-endenta nomor 338, siendeken ayat 1 ras ayatna si peteluken, Ulu Tua Kam Kusembah. Mari ertoto kita menaken PJJ-ta. La erngadi-ngadi kataken kami bujur i bas kerina kesempaten si iberekenNdu man kami, Tuhan. I bas kami ngumputi perpulungen jabu-jabu kami paksa si sendah. Mindo kami pergegeh si reh i bas Kam nari. Gelah Kam nerangi perukuren kami. Tupung kami ngoge kata Tuhan, jenari banci ipekusur-kusur kami i bas kegeluhen kami. Inehen kami i bas situasi kegeluhen kami kerna kataNdu, dingen ngasup kami dalankenca sentudu ras sura-sura Tuhan. Dage temani kami, sampati kami, i bas kami ersura-sura ngerenungken kata Tuhan. I bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sama paksana si oge Pustaka Si Badia, rikutken si iaturken gerejanta paksa enda, ibuat i bas kitab 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, em jadi ogenta paksa enda. Perpulungen Tuhan, iogeken kami man banta kerina, banci ikutndu i bas pusuhndu, ntah pe arah Pustaka Si Badia si lit i lebe-lebendu. 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe. Cikap si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kam, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Terjeng jenda pengogenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas renungenta sekalenda, ilumbaken man banta tema, "Ujilah lebe, cikap si mehuli." Kita ngerana kerna teknologi informasi ras ulihna. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, la terelakken maka Situasi perkembangan doni enda harus terus siikuti. Janah i bas kerina perkembangan kegeluhen i doni enda, subuk bas perkembangan teknologi si lit, la ka banci lang pastina lit dampak i tengah-tengah kegeluhenta. Pada dasarna, perkembangan teknologi e netral keadaanna. Artina, netral ningen e situasi perkembangan teknologi informasi si lit i bas kita, banci positif ras negatif. Ulihna tergantung ku bas uga pemakaian jelma, ntah pe kita sendiri, uga pemahaman, memahami teknologi informasi enda i tengah-tengah kegeluhenta. Adi sipakeken guna hal si positif, ia jadi positif, janah adi sipakeken guna hal negatif, ia jadi negatif. E maka perlu man banta sada semacam pijaken ntah pe dasar uga makeken teknologi enda gelah mehuli hasilna. Selaku kalak Kristen, si jadi gegeh man banta ntah pe pijaken guna memakai teknologi ras informasi, tentuna kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Kerina si iarapken Dibata nandangi si nasa lit i bas doni enda, mulihken ku bas kemulian gelar Dibata. Em si jadi perayaken i bas kai pe si litna ialaken kita genduari. E maka, i bas kita ngalo-ngalo teknologi ras informasi si berkembang i bas doni paksa enda, labo banci kita tertutup, harus nge kita terbuka, tapi i bas keterbukanta pe kita harus mempunyai kebijaksanaan, mempunyai pijakan i bas makeken si lit i bas kita. Pernah teringat kami sada cerita si mungkin enda suasana si keinginan memakai teknologi bage. Lit sekalak perbapan erkiteken rejeki si lit i bas ia ibereken Dibata, maka si ndube ia ringan i kuta, lawes nge ku tiga, maba rejeki si enggo idatkenna. Seh i tiga mbue, idahna barang-barang si i kuta la lit. Janah erkiteken bagi si jarang ku kuta mbue hal-hal baru si idahna. Kekelengen ni Tuhan, ban tupung sade i kuta lenga bo lit es, maka lawes ia ku toko elektronik janah itukurna sada kulkas, kenca datna informasi kulkas enda banci erbahan es. Jadi enda kari merupakan sesuatu yang luar biasa i kutana kari lit es janah banci ia erbahanca. Informasi si la lengkap idatna enda ndai, kedungna iputuskenna mbuat kulkas ntah pe nukur kulkas enda ndai. Seh i kuta, kedungna kai si ibayangkenna la banci jadi. Erkiteken kepeken kutana lenga lit listrik. Teknologi ndai mungkin sura-surana guna kiniulin, gelah meteh anak kuta kai es. Tapi kedungna kulkas ndai ipake jadi lemari uis. Beda fungsi. Sebab la terpakeken kulkas ndai adi la lit listrik. La banci jadi es adi la lit listrik. Kulkas enggo seh kuta, tapi la terpake bagi harusna. Nah, tentuna kadang sura-sura si mehuli tanpa kebijaksanaan banci mbabai kai si situhuna erulina jadi sesuatu yang negatif. E maka, i bas paksa enda erlajar kita i bas kitab 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 ndai. Kita iarapken metenget ras ngertiken pengajaren Kata Dibata guna kegeluhen modern si ntah pe perkembangan si la terelakkan kita. Si pemena latar belakang kitab Tesalonika, situhuna kerna pengajaren Tuhan Yesus reh mulihi. Pengajaren kerna kerehen Tuhan Yesus reh mulihi jadi persoalen i tengah-tengah perpulungen Tesalonika, sebab kedungena lit sikap i bas perpulungen Tesalonika si menjadi pasif. Adi uga pe reh nge kari Tuhan Yesus mulihi guna mpelini kita, ngangkatken kita. Erkai nari si berarti kegeluhenta si genduari, si timai saja reh nge ia. Enda sada pola pikir, e maka kedungena, ya, la ilakoken kai pe bage. Uga pe reh nge Tuhan e. Lit pikiren si peduaken, kerehen Tuhan e sada wari kebiaren. Erkiteken seh me paksana kari Tuhan Yesus reh mulihi e maba ukumen. E maka turah kebiaren. Lit yang menjadi pasif, lit yang menjadi biar i bas selitna kerehen Tuhan Yesus mulihi. Kekelengen ni Tuhan, i bas 1 Tesalonika 5 ayat sebelumna. Maksud kami ayat sebelumna, ayat 12 seh 18. Nuriken uga perpulungen Tesalonika harus menjadi aktif. Tuhan Yesus e memang reh mulihi pagi, tapi kesempaten si harus ilakoken asa banci aktif. Kai si banci ilakoken genduari, ilakoken, idalanken. Tapi tentuna sebagai prasyarat guna nimai kerehen Tuhan e, gelah tupung reh pagi Tuhan e mulihken. Ikut terkelin keaktifan yang tidak terlena, bage kira-kira. Ras si jadi pengogenta ayat 19 seh 25, lit piga-piga cara nggeluh si iajuk Rasul Paulus gelah ilakoken, em si jadi pengogenta ndai. Kekelengen ni Tuhan, perkembangan IT i bas modernitas enda banci erbahanca kita mbiar, janah banci ka erbahanca kita pasif. IT banci erbahanca kalak terlena alu nagang HP-na saja, contoh. Janah terlena i bas ndalanken kegeluhenna arah HP, salah sada bentuk teknologi e, sehingga dahinna terlupaken. Lit ka deba mbiar. Litna teknologi enda, mbue ka kebiar-kebiaren si muncul. Mungkin informasi-informasi si la bertanggung jawab ras la sesuai. Mungkin situasi-situasi perubahan kehidupan erkiteken litna teknologi si banci saja la terikuti. E jadi ancaman-ancaman i bas kegeluhen paksa genduari. Mungkin enda jadi bas kita paksa enda. Lit deba kita mbiar arah contoh HP ndai. Litna berita-berita erkiteken COVID-19 erbahanca kita mbiar. Lit deba kalak, erkiteken berita enda, kedungena tidak ambil pusing dan menjadi pasif. Dua sikap enda tentuna sikap si la payo. Sikap si payo si harus silakoken e me, uga kita nguji informasi-informasi si reh man kita, Janah arah informasi-informasi si ialoken kita, si mungkin la terbendung positif ras negatif, arah pengangkan, metenget, rikutken ras palas Kata Dibata, ngasup kita ngidah positifna. Sehingga banci simanfaatken situasi enda guna kiniulin ku lebe enda. E maka, akap kami i bas paksa enda perlu jadi bijak kita, terlebih makeken sistem informasi si lit i bas kita paksa enda. Sada hal si positif, contoh guna pemakaian IT enda, e me arah teknologi ntah pe HP enda, banci kita berkomunikasi dengan situasi enda. Alu bage, tentuna enda hal si positif si banci sigunaken. Uga dage carana banci kita tetap ersembah, berbagi firman Tuhan, berbagi kemalemen ate i bas ndalanken kegeluhenta si i bas situasi enda teknologi sangat membantu kita. Bage me akap kami, i bas keadaan enda, rikutken pengalaman-pengalaman kegeluhen ras pelayanen si ialami kita, guna mpeteguhi kita i bas ndalanken kegeluhen erdibata arah teknologi. Bujur ras mejuah-juah. Mari ras kita ertoto, kenca sialoken Kata Dibata si jadi pergegeh man banta, ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu si irenungken kami alu sederhana, i bas kegeluhen kami si erbahanca banci kami megegeh, bage pe erpalasken KataNdu, banci idalani kami kegeluhen kami i bas arus teknologi enda. Janah modernisasi si sangana jadi tengah-tengah kegeluhen kami, banci ibahan kami jadi hal si positif. Terlebih-lebih i bas kami anak-anakNdu, guna mberitaken kerna KataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 200, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2, tupung si e kari sipepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari ertoto kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, radu ras pertoton syafaat, ertoto kita. Persembahen kami pengataken bujur kerna keleng ate Tuhan si ialoken kami bas kegeluhen kami. Iendesken kami i adep-adepenNdu, Tuhan. Tanda kami tuhu-tuhu ngendesken diri kami pe jadi persembahen si nggeluh i adep-adepenNdu. Jadilah persembahen kami enda guna pebelangken Berita Si Meriah erkelangken gerejandu. Janah sampati pe gerejandu guna makeken persembahen enda rikut kesingen atena. Janah Tuhan, ertoto kami i bas kerina pelayanen-pelayanen gerejandu. I bas masa-masa genduari enda, Tuhan si masu-masusa, gelah arah perdalanen pelayanen gerejandu. Banci pe ipasu-pasu kerina perpulungenndu. Seh maka tetap ukur perpulungenndu i bas kecibal geluhna, jenari malem atena Bapa. Kesuliten ras keterbatasen la erbahanca sirang perpulungenndu ras Kam. Tapi e si erbahanca ergegehna perpulungenndu kerina erpengarapen ku Tuhan. E maka pasu-pasu pe kegeluhen pribadi lepas pribadi, kegeluhen keluarga, pendahin, sura-sura anak-anakndu kerina. Endesken kami kegeluhen perpulungen Tuhan ku bas tanNdu, gelah i bas keleng ate Tuhan ngasup kerina perpulungenndu ngalaken perbeben-perbeben kegeluhenna. Sampati anak-anakndu kerina Bapa, gelah alu bage tuhu-tuhu malem atena sada persada. Ertoto kami nandangi gereja Tuhan, Kam si nampati gerejandu pe i bas kerina pelayanen-pelayanen, janah nampati anak-anakndu kerina, secara khusus si enggo muat bagin, guna banci erbahan pelayanen enda mehuli i bas situasi COVID-19 si terjadi paksa enda. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si enggo muat bagin i bas live streaming enda. Kam si nemani ia, pegegehi ia, dingen tetap mereken semangat man bana arah pelayanen si ilakokenna. Janah ertoto kami nandangi runggun gereja, GPMR, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial kerina, si enggo ras-ras bersatu hati guna erbahan dahin pelayanen enda. Kam kerina si nampatisa i bas kinilatihenna, janah Kam ka si masu-masu geluhna sada persada. Ertoto kami pe nandangi kekelengen kami, naras Bapa Erika Sitepu, sektor 1, si iopname Rumah Sakit Grand Medistra. Tuhan, pasu-pasu kesehatenna, tandu si melias njamah ngangkatken penakit si lit bas daging kulana. Janah bere ketenangen, kesabaren nandangi kekelengen kami enda, terlebih-lebih nandangi kerina keluarga si ngarak-ngaraksa. Gelah alu bage Tuhan, tetap igejapna keleng atendu i bas situasi enda pe. Toto kami nandangi kekelengen kami Nande Jonathan Tarigan sektor 2, si enggo mulih ku rumah kenca perawaten i rumah sakit nari. Kam si masu-masu pemulihen kesehatenna gelah sempurna, jenari tambah-tambah malem atena, erkiteken Tuhan tetap si nemani dingen masu-masu kegeluhenna sada keluarga. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kerina sura-sura perpulungenndu, Tuhan si nampati, terlebih-lebih sura-sura kami ras i bas situasi COVID-19 enda. Tuhan si mereken kesehaten man perpulungenndu, mereken kepentaren pe, gelah banci COVID-19 enda la alu masif menyebar, janah tentuna rikutken penampat Tuhan, banci ka pe terdungi masalah enda. E maka sampati pemerintah kami, sampati tim kesehatan, keamanan, gelah banci pe ilakokenna dahinna kerina alu sikap seh maka bas paksana wabah enda banci lanai lit, seh maka Tuhan, banci ka idalani kami kegeluhen kami bekas pasu-pasundu, bagi semal idalanken kami ndube. Ertoto kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si ngelakoken pelayanen-pelayanen i japa pe, Kam si masu-masu kegeluhenna gelah arah sade malem atena i bas keleng atendu. Bujur i bas kerina keleng ate Tuhan si ialoken kami, enda pertoton pemindon kami arah syafaat kami, raduken persembahen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olanlah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bage me perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 19 seh 25 April, tentuna banci itambahi kita arah bimbingen perpulungen jabu-jabu si lit i bas jabunta sekalak-sekalak, banci iogeken jenari itambahi arah renungen ntah pe pengalaman si banci ibagiken kami arah live streaming enda. Dage akhir kata, Dibata si masu-masu kita kerina, tetap tenang i rumah, salam sehat man banta kerina, mejuah-juah.